Lle mae social media chi reit fawr yndi? Yndi, da ni efo nawr pasio 8,000 o dilynwyr Ar Instagram. A da ni efo 2,000 ar Facebook. Da ni'n cychwyn trio neud TikTok. Ie, o'n i'n mynd i ofyn i chdi, pam Instagram, pam TikTok, pam ta rheina ydy'r fatha cor... Pam da chi'n symud i TikTok wan? Dim symud, ond pam da chi'n defnyddio fo, os na reswm penodol am hynna? So peth yna da ni wedi gweld ydy, mae'r pobl ifanc wan, so dweud, oed ni, 20 oed, maen nhw fel arfer ar Instagram. Yeah. Oherwydd hwnna, nath Instagram cychwyn yr adeg oedden ni'n tyfu fyny. Lle oedd Facebook yna'n barod. Mae'n wir. So, peth yna da ni wedi gweld, oherwydd mae na Facebook lle mae gyd o'r pobl mwy hen, oherwydd ti efo pobl bob oedran ar Facebook, ond mae o'n tueddol fod y pobl mwy hun. So, nawn ni ddweud o eich 30, 30 i fyny i... Mae 9 fi ar Facebook. Ie, exactly. Mae'r genedlaeth ifanc yn fwy tueddol, mae'n siŵr i fynd am Instagram, dydy? Instagram, yndi. TikTok o'n? TikTok, ar gyfer y plant sy'n dod trwy wan, oherwydd ti'n neud fideos, mae dim bach mwy hwyl. Ie, a mae hefyd, am bod nhw'n fideos byr, diolch yn cymryd gymaint o concentration, yndi? Na, cli, a mae'n hawdd i wneud hefyd, yndi. A mae'n rhywbeth hwyl amdano fo. Ie, mae'n wir. Ie, so... Ti'n gweld y TikTok fydd y business platform fwy effeithiol newydd, ta just testing the waters? Dwi'n meddwl testing the waters, oherwydd mae Instagram, dwi'n meddwl trwy Instagram da ni'n cael rhan fwyaf o orders ni. Fanna lle mae cymuned ni. Oherwydd, pryd da ni'n postio rhywbeth ar Instagram, da ni'n cael, ti'n meddwl, eich bron iawn i 1,000 o likes ar y lluniau. Lle, da ni'n postio rhywbeth ar Facebook. Da chi'n cael 1,000 likes ar lluniau? Yndan. Oh my god! A wedyn, da ni'n cael couple shares hefyd, de? Ie. Ond wedyn, comments fyd, mae hynna fyd. Ond ar Facebook, da ni'n cael llawer. Oherwydd, dwi'n meddwl, marchnad ni ydy'r roedran, 20 i, nawn ni dweud, 30, de? Ie. Mae Instagram yn gwneud ti'n haws i bobl brynu pethau o'n, yndi? O, yndi. Ti'n meddwl, ti efo siopio bod dim yma ar y fod. A cookies o beth ydy? Ie, exactly. So, fe drai fod yn siarad amdan Brechdan Ham. Mae Brechdan Ham yn popi fyny ar y sgrin, yndi? Wel, ella fe nath ar yw conspiracy theory. Tall dwi'n mae fatha... Dwi'n gwybod, mae Instagram wedi dod yn hawdd i brynu pethau o'n, yndi? O, yndi. Rhy hawdd fyd. Ti'n pwysio bai, ti'n reid... Os ti'n fo PayPal, ti'n mynd i'n gorau recordio chdi fewn, a that's it, a ti'n disgwyl dano fo. Mae'n ridiculous. Mae, yndi.